¿Sabías que el pavo real es una de las aves más reconocidas y admiradas por su espectacular plumaje y su comportamiento distintivo? Los pavos reales son aves de gran tamaño. Los machos, conocidos como pavos reales, son más grandes que las hembras y pueden medir hasta 2.3 metros de longitud total, incluyendo la cola. Los machos tienen un plumaje distintivo y colorido con una amplia gama de colores brillantes, como azul, verde, dorado y blanco.